Бүгін Евровидение экибин 17 ярышына билетлерні сатмаға башлайлер. Оның бастасы иле украинлилер ве мемлекет мусаферлері репетиция, яры финал ве ер ярышынан финалыны сейер әте біле. Билетлерінің фияты 8 ве 500 евро арасындадыр. Оларны Киев кассаларында яда дилелерінің сайтларында сатын алмақ мүмкін. Евровидение экибин 17 62-й халқара ер ярышы Байрде, Украина да кечерележек. Ярышта 43 мемлекет иштырак эте. Халқара сергі меркезінде кечерележектір. Евровидение яры финаллары Киевде. Майыз 9-ве 11 күнлері финал 13-й күні өткерележек.